ndisaqala ndaqonda uba ndiseyivela uba mandibe nemali yokuxhasa ifamily, ndibe nemali yolobola nayo yonke laa nto. Into lo nyaka wokuqala ke lowo xa sowuzawuye ekupheleni qomba mandiyiqaliseke le nto ngothetha nabantu basekhaya. Ingxaki yam ngelo xesha yinto yobana andimazi lo mntu ndinomtshata, because njengoba ndithi bendimke kakhulu andisenayo, ndimdala mos, andisenayo namdla waze nezinto zokuthandana nayo yonke loo nto. Andiboni kwanto inye into bubuso bomi bam qha endisebenza nasaye. Andisekho nakwezinto zabantu abatsha nantoni, ndijongene nezinto ezimbini, mandizakhe ebomini then mandifumane unkosikazi. Xa kuphela unyaka ndikhumbula into yoba ke ngoku heyi indlela yofumana unkosikazi andinawu-afford uphinda ndibhatyaze. Funeka ndibe sure ngomntu endizamthatha. Heyi makhe ndizame indlela endiyaziyo uba yindlela yayisenziwa ke le ndlela ngaloo maxesha ethu, kodwa abaninzi abantu kwaba bafundileyo kwindlela entsha yoba uzawubona umntu uthandane naye, ube khona ke ngolandelisa uba ufuna umtshata. Yayinto eseyikhona ke, kodwa nale indala yoqale ufumane umntu ocinga ungamtshata ungekazi into nganto yalo thando uba uyamthanda okanye hayi. Into enayo ujonge uba ngulo mntu endicinga uba ndingamtshata ndihlale naye. Yayindlela yokuqala ke yomtshato leyo. Ndabona uba yeyi mandithathe le ndlela kuba ke andinamntu ndicinga uba ndiyamthanda okanye ntoni. Ndaya kubantu basekhaya, ndiyafika apha, tata, mama, hayi ndicinga uba ndifanele uba ndiyatshata ngoku. Ke ndifuna ukuncedwa, ndifuna ukucetyiswa. Ndiyazi ke uba ukucetyiswa kukuya emzini obonakalayo ubana ungangumzi okhulise abantwana bangamantombazana abarayithi, ndikhethelwe khona, ndibone khona, ndibonelwe khona. Uzothi ke xa esiva utata wabiza utata omncinci, umninawa wakhe. Uninawa wakhe ke uyatitsha, utitsha ngapha eWillowville kwindawo kuthiwa kuseFort Malani. Heyi kukho le nto abe sesithi utata omncinci lo, hayi ke le nto uncedile uze, ngoba kukhona umzi endiwaziyo onabazali abarayithi futhi ndiyabazi abazali. Ndiyabazi ke abantwana bakhona uba babefunda kwesi sikolo ebeyi-principal kuso. Ukhona endimcingayo angarayithi kule nto ithethayo. Phofu ubufuna umntu onjani wena, itayipi nje yomntu omfunayo? Hayi ndiyibalise ke le, ndiyixele ke le nto. No, ndifuna umntu nje orayithi kodwa o-strong. I want a strong woman. Umntu ozawumelana nam because ndiyazazi uba ndikhe ndabhatyaza kakhulu. Ngoku andisafuni umntu uzawuthi yes,
ozomelana nama ndilungise xa ndirongo. So ndifuna umuntu ostrong. Hayi ke kodwa ke kulungile ke utata uNcinci ehleke kancinci. Athi hayi ke ikhona intombazane endayititsha. Hayi ke yaseFort Malana ichaze ke kwaMatsiliza. Indisurprise ke lento because apha lo mantombazana kaMatsiliza ndakhe ndidibana nentombazanana encinci sihamba nomfowethu. Ndikhumbula nje ndibulisa nje lo mntwana mncinci endibona wayeseyiteenager. Ndiske ndibuze nje nge-interest kumfowethu owayehlala kule ndawo phaa kwatata uNcinci. Athi hayi lo mntana nje okwaMatsiliza hayi ingabi namsebenzi lona. Then njengoba ndititsha nje enye tishala umfowabo kuthiwa ngo-Mr. Futshane. uFutshane umhlobami udla ngondibalisela ngentombazana ebebefunda kunye eFort Hare yakwaMatsiliza. Ndiyibona uba into engenamsebenzi le kuba ke andiyazi nento ndizowenza ngayo. Xa seyilanda ke ngutata uNcinci ethetha ngalo mzi kube kukhona ndibonayo bathi ikwangulo mntu ebencokola ngaye uFutshane ethetha nje hayi ke ndithi hayi ke kulungile ke mawuqaliswe ke iyekelwe kum ke ngoku uba kuyiwe kulaa mzi, but into elandelayo ubana nizawuvanana nalo mntu. Ndiyakhumbula ke sisenza ke indlela uba masidibane edorophini edutywa naye sibonane khona. Ngumntu ndimkhumbulayo nakuloo mathutyana endakhe ndamthi tshe yena kandazi altogether. Sazodibana okudibana kwethu enye into ezaba interesting yinto yoba ngoku sidibana uhamba nodade wabo and aba bantu bayafana, baphantse balingana, banamazwi amancinci. Bekuthiwe lo mntu uNelson awumazi ngelizwi bakho wathetha and unje ebusweni. Nawo babini ngoku uhamba nodade wabo banamazwi amancinci bobabini, bayafana bobabini. Heyi, ndizayithini le nto? Ndazoncedwa kucinga uba lo undibuzayo qho ufuna undazi umane ndibuza utheni ayinaba ngulo, inoba oyena ndize kuye nguluthuleyo. So ndaba siyadibana ke njalo, saqalisa ukuthetha. Ndinale njongo, ndiyakwazi awundazi kodwa nale njongo. Saphela loo mini sithe hayi ke naye ujengoba uyawukhe ayoyicinga le nto waba uyahamba ke. Kwahamba ke sevana, salobola, senza yonke loo nto. Ndandithathe iinyangana ezimbalwa yonke loo process sabe sitshatile. Ndafunda le nto yoba umtshato kukuhlangana kwabantu be-aware into yoba
benze i-unity. Akukuhlangana kwabantu kuba bethandana, kukuhlangana kwabantu kuba befuna ukuyunayitha ngobomi. And uba bakhe bayimaneja loo nto, uba khe bayazi uba eyona nto soyenza kumtshato ukuhlanganisa ubomi bethu, leyo thando ayinawungezi, leyo thando ilandela i-intention nesigqibo soba ndigqibile uba ngoku umntu endizawuyunayitha naye. Ngoku njengoba ke eminye umsebenzi wam ncedisana nabantu abatshatileyo xa mhlawumbi kubonakala uba bayaxabana kule nto ikhoyo yokuphithana kwemitshato kule mihla. Ndinotisa abantu othetha nabo bengevani xabana ba awufane uve ozawuthi hayi lo mntu andimfuni. Bobabini xa uthetha nabo uthi ndiyamthanda lo mntu, into enayo undiqabanisile kwinto esinje, nalo uthi ndiyamthanda lo tata, into enayo uthe wathi. So awugcinwa lo thando umtshato. Kuba abantu baxabanayo balwe naba bezi gender based violence, ubungababuzisisa bangathi bayathandana, ngelinye ixesha le nto idibe nemisindo kakhulu yinto uba bethandana. So ndayifundisa ukuthi ke nalo ndlela yam ndatshata ngayo yandinceda uba ndi-understande ngoku le mihla sikuyo uba umnceda njani umntu emtshatweni obengene ecinga uba uza entweni yothando nento yovuyisa yena, angazi uba umtshato is a very strict thing eyenzelwa uba abantu bakwazi ukuyunayitha, bahlale kunye, ba-achieve izinto kunye. Ibonus ke iba luthando, uba bathandana.